Vimos cosas tan admirables, no sabíamos qué decir. Si era verdad lo que por delante parecía, por una parte en tierra había grandes ciudades, y en la laguna muchas otras. Veíamos todo lleno de canoas, y en la calzada muchos puentes de trecho a trecho, y por delante estaba la gran Ciudad de México. Las palabras del cronista Bernal Díaz del Castillo evocan la historia de un pueblo lacustre, Iztapalapan, lugar de piedra blanca sobre el río y donde se une el agua con la tierra. En Historia verdadera de la conquista de la Nueva España, Bernal describió las maravillas que vio en Iztapalapa, donde había árboles olorosos, huertos y jardines, con gran diversidad de rosas y flores. Las canoas podían entrar desde la laguna por una abertura que tenía hecha, sin saltar a la tierra. Toda la calzada de este lugar, que conectaba el oriente con el centro de Tenochtitlán, estaba rodeada de todas partes de la laguna y de canoas. Hernán Cortés, militar y conquistador español, relató en su segunda carta de relación el paisaje natural de Iztapalapa, como una ciudad que está en la costa de una laguna salada, grande, la mitad dentro del agua y la otra mitad en la tierra firme. Tiene muchos cuartos altos y bajos, jardines muy frescos de muchos árboles y rosas olorosas. Asimismo, albercas de agua dulce muy bien labradas, donde hay mucho pescado y muchas aves, así como lavancos y zarcetas y otros géneros de aves de agua. La ciudad prehispánica de Iztapalapa estaba localizada en un lugar geográfico estratégico que permitía dividir las aguas saladas de Texcoco y las dulces provenientes de Xochimilco y Chalco. Los seres humanos que se asentaron en este sitio establecieron una relación simbólica con la naturaleza, provocando el surgimiento de sistemas agrícolas que se acoplaron a las condiciones lacustres de la zona, siendo la chinampa un método para cultivar y cosechar una gran variedad de alimentos. Esto debido también a la diversidad climática de la cuenca de México. Gracias a estas características, Iztapalapa floreció como uno de los asentamientos prehispánicos más poderosos en la zona lacustre de Texcoco, siendo un lugar sagrado para el Fuego Nuevo y un punto de alojamiento para los españoles, previo al encuentro con Moctezuma. Durante la conquista, Cuitláhuac, el gran señor de Iztapalapa, llevó a cabo las estrategias de resistencia. Sin embargo, los españoles aprovecharon los cuerpos de agua, canales y ríos para sitiar Tenochtitlán, bloqueando la salida y entrada del agua a la ciudad, generando un impacto ambiental severo que se agravó con el desecamiento del lago de Texcoco, transformando así el paisaje lacustre de esta región. Tras la destrucción de los antiguos sistemas hidráulicos, la Ciudad de México sufrió graves inundaciones, por lo que se dio inicio a diversos proyectos de desagüe, ocasionando que el sistema y el clima se alteraran, provocando numerosos desbordamientos y la prolongación de los periodos de sequía. A pesar de la transfiguración de la cuenca de México, el pasado chinampero y lacustre de Iztapalapa se ha negado a desaparecer. Día a día, miles de personas transitan por lugares que recuerdan rasgos culturales de un pueblo que está íntimamente ligado con el agua, cuyos caminos permitían desarrollar diferentes actividades, desde la agricultura hasta festividades llenas de colores, sabores y aromas, que se acrecentaban con el fulgor de la Semana Santa.
Lugares como La Viga, Apatlaco, Aculco, Peñón Viejo, Acatitla, Santa Marta y Guelatao son un ejemplo de diversos espacios que fueron modificados por la urbanización, cuyos nombres siguen siendo parte de la memoria histórica de los iztapalapenses en relación con la cuenca de México. Al grito de «pasen a merendar al buen pulque de piña y de naranja», aquí hay envueltos, aquí hay tamales, mi alma, de chile, de dulce y de manteca, pastelitos calientes y empanadas, agua de limón fresco. Las voces de chinamperos y comerciantes de Iztapalapa se hacen escuchar, retumbando en nuestro presente. El agua horada la piedra, el viento dispersa el agua, la piedra detiene al viento, agua, viento, piedra. El viento esculpe la piedra es copa del agua, el agua es capa y es viento, piedra, viento, agua. El viento en sus giros canta, el agua al andar murmura, la piedra inmóvil se calla, viento, agua, piedra. Uno es otro y es ninguno. Entre sus nombres vacíos pasan y se desvanecen. Agua, piedra, viento.